Txhua txhua leej tib neeg ntawm cuab yim neeg uas tus twg yog tus los mus tuav lub cuab lub yig tsis hais poj niam los txiv neej, muab piv li hais tias nws yog tus ncej tsev uas los mus txheev lub tsev kom lub tsev ntawd ruaj thiab khov, es khwv noj khwv haus khwv nyiaj khwv txiaj, los mus rau tuav kam nom kev tswv tiv thaiv ib puas tsav yam kom tsev neeg noj qab nyob zoo pw sov muaj nyiaj txiag nrog luag siv muaj mov nrog luag noj. Yog tsis ua zoo saib ces kuj tsis luag twg, tiam sis ua tib zoo saib tus ncej tsev ntawd los puas yog tus neeg ntawd ntxim ntxim hlub kawg nkaus. Xws li qhov thib ib, tus neeg ntawd nws yuav tsis muaj caij, yuav tsis muaj hnub los mus nrog luag mob, nws yuav tsum nquag tas li. Vim hais tias txawm mob los koj saib kiag ib puag ncig ntawm koj sab, xav tias hnub no kuv ces ntaj ntsug mob taub hau zawv plab los puas mob ib ce. Kuv mus ntsib dov tawg ntsis ib kws koj mob ib pliag, kuv saib cov neeg txhua leej txhua tus nyob qhov muag dub nciab nciab tsis paub dab tsi hlo li. Yog kuv mus lawm thiab ib ntsis tes qav tes num yuav tsis tag, ntshe hauj lwm yuav tsis zoo ces puam chawj tag kis kuv mam mus kuaj. Hnub no kuv rau rau siab ua qhov hauj lwm no kom tau me ntsis nyiaj tau me ntsis mov tau ub tau no los pab kuv cov me neeg uas nyob ntawm kuv ib sab tso. Hnub no mus tag kis mus nag kis mus xyov thaum twg mob twb zoo mob thaum twg lawm twb tsis paub. Saib tus neeg ntawd zoo nkaus li nws tsis txawj nkees tsis txawj sab, zoo nkaus li nws lub ntsej muag luag li ntxhi, tiam sis nej tsis paub hauv nws lub siab ces tsaus ntuj nti thiab quaj dhi li tshuav tsev me neeg txhua leej txhua tus ntsia ntsoov nws xwb. Txawm nws sab npaum li twg los lub ntuj kaj kiag xwb nws yuav tsum tau yuam nws tus kheej los mus ua hauj lwm los mus khwv nyiaj los npaj rau tsev neeg. Muaj qee hnub twb xav tias hnub no kuv sab sab ces cia kuv pw ib pliag es kom kuv zoo sab tso kuv mam li sawv. Tiam sis lub pob ntseg mloog zoj tej me tub me nyuam niam thiab txiv los puas tej txij tej nkawm, lawv qw ntsoog nrooj puv vaj puv tsev ces lub siab twb xav zoj hais tias yog kuv tseem pw thiab ces ntshe yuav txom nyem. Es sab npaum li twg los yuav tau sawv tsees nrog lub me suab ntsaj tias ua ib pas xyu ua ib lub suab ntsaj txhua yam kom ploj tag nrho es ntxuav kiag lub me qhov muag. Yuav mus khaws tes dej num ua nrog tus mob tus nkeeg nrog tus dab ntub npau suav. Muaj ib hnub lub cev ntaj ntsug qaug nphaws, sab sab tas zaj tas zog twb xav tias hmo no kuv pw koj ntxov, los xav zoj hais tias yog kuv pw ntxov thiab ces ntshe tes dej num yuav tsis tiav es qhov nyiaj yuav tsis tau mov yuav tsis laib kuv tsev neeg yuav txom nyem. Ces puam chawj kuv rau rau siab.